Néna in réalité ke lé la, an plin dovan nou, lé la. Mé nou voi pa. Nou lé ilizioné. Nou voi atravèr lé zié de nout dézir la vi ke nou i èmré. Mé tousa i égzis pa. Na rienk la réalité i égzis. Le rèv i égzis pa. Rienk sak néna pou viv, lé égzistan. Le rèv, sé in afèr i anmèn aou dan in monn ékselan, mèrvéyé. É ou gingn éshap aou in pé avèk sa. Éshapé de la monotoni ke néna. Parske kan ou rogard la réalité, bin, ou la pèr. Donk ou rant dan in éspès sèrk visié é ou vé rantré ladan toultan parske i déranz aou si ou voi la réalité. É la réalité i déranz. Nou la fini aprann koman i fo fèr pou kashèt, pou izol anou dan nout ti bil, voir sak nou i èm voir. Tout la bann i di anou koman i fo fé. Nou répèt sa. I devien in abitid. Fine rantré dan lé mœurs. É nou kontinié konmsa. Mèm si, o fon, nou koné lé pa sa, mé nou répèt kanmèm. Parske nou la pèr d'èt fas a sak néna. É sak néna, sé ke la poin rien. Ou lé fas a rien. La poin. Donk, kan ou rogard la vi konmsa, koi ou voi ? Ou voi solman sak ou vé. Parske na poin rien. É mi di aou, néna la in gran joi ke de savoir ke na poin rien. Parske tout nout égzistans, nou konbat pou atrap in afèr ke na poin. Nou lé okipé, nou kour partou, parske nou kroi ke néna in afèr pou gagné, é kan ou gingn lé zafèr, bin, ou lé an sékirité. Parske lé zafèr ke ou la gagné, i donn aou in postir, i donn aou de lalir, i donn aou in imaz de ou mèm. É nou fé sa parske nou vé pa voir sak néna an fas vréman. Donk la vi ke nou viv la, sé in gro mansonz. Nou vé pa admèt anou sa. Parske i fé pèr anou de rogard le mansonz é de dékouvrir ke sé in vré mansonz. La vérité i déranz tro. Na tro d'anzé dan la vérité. Parske tout vi lé bazé sur in istoir ke ou la rakont aou. Tout le rèv ke ou néna, sé in istoir. Tout la vi ke nou i èmré, sé in istoir ke nou fé anou. É nou kour dèrièr. É nou kroi ke nou va gagné sa. Mé an réalité, sa i égzis pa. Sé sak ou fé pou fé égzisté in vi ke ou i èmré avoir. Mé kan ou fé sa, alor ou lé okipé avèk out rèv, avèk out dézir, avèk out lanvi. Mé la vi ke néna, ou konpran pi li. Ou reni ali mèm. Parske si ou lé an fas de sa, bin, tout out rèv i tonm a lo. É sak nou la trouv gran plézir avèk, sé de fèr anou in bèl istoir, in bo rèv. É kan nou néna se rèv-la, alor, i fo an refèr dot ankor. Parske zamé i fini. Toultan i fo rekomansé. Parske sé rienk dé rèv. Na poin de réalité dedan. Lé pa vré. Donk, fas a nou mèm, nou rèv. Parske nou la pèr de voir an fas kisa nou lé. Parce que dans le rêve, on te raconte que tu dois être joyeux, heureux, plein d'entrain. Et tu dois avoir réussi pour faire ça. Et ça, c'est le rêve. Le rêve qu'on t'a refourgué. Banna fine di aou koman i fo fé. La bour sa dan out krann. La fé de la propagande dopi lontan. La di ke ou, si ou réisi pa, si ou gingn pa out vi, si ou la pa ariv a fèr de out vi in afèr ékselan, alor demoun va oubli aou. É la ou va retonm an fas de ou mèm, ou sra rien. Donk nou vé èt in afèr. Parske i fé pèr anou kan nou lé an fas de sak na poin de komansman, na poin de fin. É pourtan, la sèl réalité lé atèr la. Sé pa dan lilizion ke ou va fèr aou pou pouvoir avoir sèt vi-la, in ti vi trankil, romantik, an sékirité, avèk tout sak ou la bezoin. Sé pa sa. Kan ou néna sa, ou néna lilizion é ou sra zamé satisfé, ou sra zamé konblé, parske toultan ou sra antrin aktiv aou pou fé égzisté sé zafèr. Parske la plipar dant nou, nou lé toultan antrin kourir dèrièr lilizion, dèrièr lidéal, lidéal soi ke ou vé èt. Ou vé gingn la notoriété, ou vé gingn in pozision dan léshèl sosial, ou vé fé valoir aou. Parske sé rienk konmsa ke ou va égzisté dan se monn. Mé tousa, sé la gnognot. Na poin rien dedan. Ou sra an fas d'in gran vid. To ou tar, i fodra ou regard sa. Parske toultan, li lé la, li lé antrin tiz aou, tiz aou mèm. Parske li, li pé pa partir. Le gran vid la, le rien. Li pé pa partir. Parske sé la réalité. É sat ou lé, alor, ou kashièt dèrièr sat ou pans ke ou devré èt. Donk, ou konpran pa lé zafèr. Dèrièr tout la simazri ke nou fé la, tout sak nou donn anou d'èt, lé rol ke nou zoué, lé zistoir ke nou rakont anou, son dé zistoir ke nou la apri. Nou la rékolté sa avèk nout zayé. É nout zayé la donn anou sa. É nou, nou lavé pèr pèrd sa. Nou la di, i fo an fèr in tradision. I fo an fèr la kiltir. É sé konmsa ke nou la répété ankor é ankor tout sak nou doi pa oublié. É donk, oubli pa le pasé. É ou répèt toultan le pasé, parske ou la pa oublié, parske ou vé ramas ali é apré rumine ali. La plipar d'ant nou, sé sak nou fé. Ou oi, nout pansé, sé sa ke lé pansé i sèrv. Lé pansé, sa vien de la mémoir ke nou la ramasé, é dan la mémoir, li vien, li resort de la, é li reviv. Li zoué, le film. Le film lé zoué. Ou voi out vi. Ah, sa, moin, mon papa, mon momon, mon kaz, mon larzan, tousa, le film i repas dovan ou. É ou yèm sé zistoir-la. Lé zistoir-la, ou yèm sa. Mé sé in zistoir. Ou koné pa kisa ou lé. Parske sa ou lé la, an fèt, ou vé pa voir. Ou la pèr. Parske ou sé rien. Na rien de tout sak ou pans la lé vré. Donk, ou lé bazé sur in gro mansonz. É si le mansonz lé dévoilé, bin, ou vé pa voir kosa néna. Donk, tout de suit, ou lé dan la défansiv. Ou lé toultan antrin de batay pou gard laspé ke ou la donn aou, pou fé valoir aou, pou fé an sort ke ou égzis. É in moun lé konmsa, li pé pa èt lib. Parske ou lé antrin zoué le rol de sat ou lé pa. Donk ou lé pa lib d'èt sat ou lé. Parske ou restrin aou a èt sat ou pans, sat ou doi èt. Donk, ou la fé aou in ti prizon. Li la di, mé pé pa fé rien d'ot ke an déor de sé mir-la. Donk, ou néna tout prinsip. Ou fine rant dan in kokon. É le kokon la, andan la, pou rakont aou plin zistoir de koman la vi i lé déor. Mé ou vé pa alé. Ou préfèr aksèpté sat ou pans, ou réfléshi, ou imazine. Sé konm si dan le prizon ou lavé la, bin, ou té mèt dé, troi tablo su le mir, é le tablo, i reprézant la libèrté, la joi, la pé. É apré, ou di, bin, mé mi koné kosa i vé dir la pé, la joi. Mé an fèt, ou la zamé toushé a sa. Parske ou lé ant kat mir, tout sat ou fé, tout sat ou di, lé anprizoné. Ou lé sa mèm. Ou lé devenu in antité ke ou la idantifié aou avèk, sé out pasé. É out pasé i anprizone aou. É ou di, mé mi pé pa alé èt sat mi lé vréman, parske ma pèrd tousa. Ou oi nout tèt la. Sé konmsa i koz dedan. Alé regardé ou mèm. Ou va voir ke la pansé ke ou néna va indik aou sat navé. Tout pansé ou nora va indik aou kosa ou devré fèr. Lé pansé, i diviz aou. I di sa lé bien, sa lé pa bien. Donk, konstaman, nou lé antrin kotoiyé tout sat nou koné, é tout sat nou koné, i tourn an ron, é an fèt, nou aranz, nou éséy voir in afèr myé, é kan nou fé sa, bin, nou lé konplètman konfi, parske nou viv dan lilizion. Nou sava pa rodé sat lé vré. Nou sava rodé sat lé fo pou défann le vré d'èt. Sé sa nou fé. Nou rakont aou in istoir ki lé pa vré. É sé zistoir i pran de linportans. Sé a sèt istoir ke ou donn de linportans. Amoin patron, amoin dirèktèr, amoin in pèr de famiy, amoin sesi, amoin sela. Amoin krétien, amoin mizilman, amoin boudis. Donk, ou donn aou in aparans pou fuir sat ou lé pou de vré. Mé si ou koné kisa ou lé, si ou aksèp de regardé sat ou lé, é pa jijé, pa dir lé bien ou lé pa bien, sé parske kan ou regard aou, na tandans a dir sa sé pa bon. Parske tout la sosiété, la propagann, la fine di aou koman i fo ou lé. Donk, kan ou voi lé zafèr, ou di non, lé pa bon, i fo ke se soi konmsa. Ou lé fine kondisioné, ou la, la fine di aou koman ou doi èt. É ou di tout le moun koman banna i doi èt. Mé sa, sé in ilizion nou néna. Nou rakont anou lé zistoir ke, an fèt, nout pansé, nout pasé, tout sak nou koné, i dikt anou. La vi lé dikté. La vi, sé in program. Ou lé fine programé. La program aou pou voir sat ou doi voir. Pou fé sat ou doi fé. Mé andan la, néna osi le vré. É le vré avèk le fo, i marsh pa ansanm. Donk, néna dualité. La plipar d'ant nou, nou viv avèk la dualité. Nou di nou yèm, mé apré nou yèm pi. Nou shanj. Nou na in dézir, apré nou pas a in ot. Nou pas du kok a lane. Parske nout tèt i fé sa. Nout tèt i fé kour anou partou. Parske zamé ou lé satisfé. Zamé ou lé an fas de ou mèm é ou la aksèpté sa. Le zour ou la aksèpté sa, ah, kèl pé ! Parske ou lé pi asayi avèk tout sort d'afèr ke ou doi fèr pou égzisté. Ou réaliz ke tout sat ou lété antrin de fèr, la uz aou, la abim aou, la abim la planèt, é nou la pa su viv ansanm. Sé sa la vi. La vi, sé d'èt sak ou lé, mé pa èt sak ou lé pa. Sak ou lé pa, i égzis pa. É si ou vé èt sak ou pans èt, alor sé in program ke ou néna. Donk ou lé programé é ou va fèr sa tout out vi. Ou va répèt sa toultan. Amoin dirèktèr, amoin in boug, amoin le pèr de famiy, amoin sesi, amoin sela. Donk, zoué in rol toultan. É avèk le rol ke ou koné, koman ou doi fèr, bin, ou oblij tout la bann pou èt o gou de out rol. Mèm si lé pa vré. Mé ou vé. Ou vé fèr an sort ke le monn i sava dan se sans-la. Dan le sans ou le pasé i anmèn anou. Le pasé i anmèn anou la ou nou pé pa alé, mé li anmèn anou, nou di anou, i fo répété. É nou pas nout tan a répété. Donk nou vi dan in lèr, dan in monn fèrmé. Nou rumine, nou répèt. Nou lé zamé lib, nou lé zamé vré, nou lé zamé nou mèm. É la, moin lé antrin dir ke tout sak ou lé la, sé se zafèr i fo ou sava konprann. Sat ou lé la. Sétadir se pèrsonaz, sé zanvi, sé zilizion ke ou néna. lé kroiyans, koman ou fonksionn tou lé zour. I fo ou sava rogard sa. Parske si ou la pa vi kisa ou lé, bin, ou va kontinié parèy. Parske in moun ki voi la réalité la, bin, tout suit le mansonz na pi. Ou lé an fas de la réalité. Donk, le mansonz na pi de sans. Sé pou sa ke nou la pèr d'èt an fas de nou mèm, parske si nou la pi de mansonz, alor nou lé pi pèrsone. Parske sak ou lé, sé in mansonz. É la, moin lé antrin dir, nou shèrsh tous a èt lib, mé an fèt, nou vé gardé nout problèm. Sétadir, tout sak ou voudré gardé, ébin, i anprizone aou, i donn aou dé zémosion, i fé batay aou. Néna lé gèr dan la sosiété, partou. Mé la gèr ke ou voi laba, lé pa laba, lé andan ou. Parske la gèr, sé parske ou lé an rivalité avèk ou mèm. Ou lé antrin batay avèk sak ou vé pa. É sak ou vé pa, sé la vérité, la réalité. Parske i déranz aou. Avan mi di aou, si ou aksèp san kondision, in, ke ou lé, ou pé pa fèr otroman ke èt sak ou lé. É kan ou lé konmsa la, in, ou néna in postir diféran. Parske ou sé in moun sinsèr. É la sinsérité la, i amenn bokou de joi, bokou d'inion, bokou d'amour ant nou, lé zèt imin. Mé pou èt sinsèr konmsa, i fo ou oubli kosa ou vé. Parske tank ou vé, nora poin de sinsérité. Ou va vouloir èt sak ou èmré èt. Donk ou va pa, dan out relasion, ou sra pa sinsèr. Ou va mont banna kosa banna i vé voir. É la, nou lé antrin dir, si ou gingn libèr aou de sa, ébin, ou lé vréman ou mèm. Ou lé pi antrin éséyé de fèr sanblan. Ou koné laparans nou néna, koman nou fé valoir anou, tout sak nou vé èt pou bien parèt, pou montré a lot ke nou la réisi, tout sèt fièrté ke nou néna, é nou lé antrin pavané toultan. Bin, sé sa ki tié anou. Parske tout la bann i vé, konm in kok. Tout la bann sé dé kok, nou lé antrin batay l'inn avèk lot. É la, mi di, parske le kok na touzour rézon, li. Mé si ou arèt d'èt in kok, ou aksèp ou lé rien, ou koné pa rien, ou vé pa rien, ou atann rien, ou batay pi té. Apré, la pi pèrsone pou batay avèk. Mèm si le kok i rod batay, mé lot kok, si i réponn pa, bin, la poin batay. La, mi antrin dir aou, ne réazi pa avèk sak i ariv. Parske tou lé zour, i ariv dé zafèr, é nou na tandans a réazir tout suit. Donk, nou devien le kok. Nou vé avoir rézon, nou vé remèt lé zafèr an évidans konm lété avan. Donk, nou lé toultan antrin kontrolé, antrin aranzé. É sé sa la vi ke nou néna é ki mine nout joi de viv. Nou gingn pa viv ansanm. Nou la poin sèt étof la pou viv ansanm dan la joi. Néna touzour in ti trayri i ariv. É nou kroi ke sa, sé normal. É amoin, mi di, si sé normal, alor kan sa va ariv aou, kan nora la gèr si out port, kan domoun va vnir trap sat ou néna pou zot, ébin, ou va pléré. Donk, sé pa normal ke nou vé toultan, toultan, toultan. Nou vé zamé arété de ramasé. Parske nou lé antrin détrui la planèt kan nou fé sa. Nou vé toultan myé. É nou koné mèm pa ousa i amenn anou tousa. Nou kroi k'i amenn anou a trouv du plézir. É le plézir nou vé parske nou la pèr èt an fas de nou mèm. Donk sé sak nou va fèr toultan. Nou va détrui la planèt parske nou vé dé zafèr pou égzisté atravèr lé zafèr. É kan ou koné ke ou lé rien, ke ou la pa bezoin de fèr tousa, ébin, la vi sé in gran joi. Nou gingn viv ansanm, an pé. Na pi pèrsone ke ou la bezoin d'amar aou avèk, de fèr de li ou de èl out lésklav, out béki. Parske sé konmsa mèm, nou, lé zimin, nou viv pa an pé. Parske tout la bann i rod trap in afèr avèk ou. Donk, shakinn nou la pèrd nout libèrté parske néna in moun i vien rod in zafèr pou trapé. Parske tout la bann lé antrin rod atravèr lot lénèrzi ke li la bezoin pou égzisté. Mé ou égzis alor avèk dé béki. Parske ou néna déza lénèrzi. Ou néna sèt amour, sèt joi. É ou sava trap sa shé in moun. Biensir, batay va pété. Parske tout la bann la bezoin de zot libèrté. Ou lé pa la pou dir in moun koman le moun i doi èt par rapor a ou. Li doi èt zanti. Li doi fèr plézir a ou. Parske la, nou sa rod partou in moun pou yèm anou. Alor ke nou mèm, nou sé in paké d'amour. Tu vois, la vi lé bien fé, sa. La vi, sé pa in afèr nou pé prann. La vi, sé in afèr nou donn. É si tout la bann i donn, bin, na pi de problèm. Parske la pi pèrsone i vé. Tout la bann i donn, mé la pi pèrsone i vé. Donk, tout la bann néna sa zot la bezoin. Na pi de méfians. Na zis la joi d'èt prézan é de jouir de sak la vi nou fé. Parske la vi, sé kékshoz de joyeux an nou. La vi, sé in intélizans. La vi i donn anou la fason de viv pou ke nou pé èt an pé, ansanm. Yèm anou, pa de rivalité. Na poin pèrsone i vé alé mèt ali an pozision pou èt le méyèr. Na poin sa. Sa, sé in ilizion, sé le program ke nou néna sa. Kan nou la pa se program-la, ébin, nou viv selon lé loi de la natir. Nou lé an ord, nou lé pi dézordoné, nou lé pi an rivalité, nou lé pi an konfli avèk nou mèm. Nou lé an ord. É sèt ord-la, sé sa ke nou apèl lamour. Parske la poin dézord dedan. Na rienk linion. Ou lé an armoni, ou lé pa an dézord, ou sé in afèr ki atann rien, ki vé rien, ou lé armonié. É tout sat ou fé, tout sat ou fé, ou regrèt zamé sat ou fé. Parske lé fé avèk lamour. Lé pa fé avèk lanvi du sant égosantrik. Amoin, amoin, donn amoin, donn amoin. Parske sa, sé zafèr-la, i égzis pa. Sé in afèr nou la kréé parske nou la pèr. Nou la pèr d'èt an fas de nou mèm. Alé, bientôt. À bientôt.